Iyaro yasengnge ata terkadang matuna yengkalinga. Tapi meloi Puang Allah Ta'ala patarakka yasengnge ata, yasengnge Muhammad, nasaba iyanaro ata nabitta tau napakkeata alena ko Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi ata melo patarakka derajatna, pakkeatai aleta ko Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi ata napuata waramparang, napuata lino, iyanatu ata kaminang matuna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka tongatto tau, Pak, bekku bayurusu tuli bekku, ele-ele bekku, de nassempajang gara-gara bekku. Engka to tau wale, wale bang nurusu, wale. Tuli iyaro bang wale'e, iya wettunna depa nawale passempajang pabbere jama. Sekalinna megani wale'na, tuli iya mani ro bang nurusu. Iyana yasengnge napuata wale. Engka to tau mappammula subuh nakkalawa lettu wenni, dega sempajang, iyana yasengnge napuata lino. Iko meloki mita yasengnge ata matuna, iya engkae napakkeata alena saliwenna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko meloki mita ata matanre derajatna, pada-pada le malebbina nabitta, nasaba napakkeata alena ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Nah, seterusnya, kenapa terjadi pada malam hari, lailan? Magi na wenni, magi na tania esso? Bennengnge kajadiang esso, de na mega tau makkutana, apa nita maneng mo tauwe. Tapi wenniwi, melo mettoi Puang Allah Ta'ala pancajiwi ujian. Niga tarimai nabitta, niga de natarimai nabitta. Makanya terjadi pada malam hari. Iyatona tu saba'na, tabe. Iyatona tu saba'na malai la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang terhormat alena Petta Camat sempat hadir, alhamdulillah. Yang kami hormati tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pendidik, serta hadirin wal hadirat yang kena masai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padaloni mai tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Engka mannemokisi pada nappetotoreng Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri onrongnge dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj. Mammagi-magi nato mancaji ata salama lino lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, napanonno'i pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Isra wal Mi'raj, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi'abdihi laila." Maserro mapaccingi Puang Allah Ta'ala iya palaleng penningnge atanna. Jadi kata-kata subhana di sini menunjukkan engka gau-gau mappetakkajenna-jenna melo narampe Puang Allah Ta'ala. Aga ero gau mappetakkajenna-jenna? Makkeda iyaro Nabitta diperjalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Na iyaro Masjidil Haram lao Masjidil Aqsa, iyako pake tauwe unta, siuleng lao nappa lettu. Neke Nabitta, iya matoro wennie najokka, iya matoro wennie nalisu. Bahkan bukan hanya sampai di situ. Pole Masjidil Haram, lao Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Bakka lagi di atasnya. Nappa lisu melo tama wettu subue, nengka lisu Nabitta. Iyaro kan gau mappatakajenna-jenna asenna. Magi nengka kejadian makkuaro, meloi mancaji ujian ri sesena tauwe wettuero. Makkeda niga tau mateppe ri Nabitta, niga de. Dalam kata asra, yasengnge asra diperjalankan. Tania ale malebbina bawang Nabitta jokka, neke ipajokkai ri Puang Allah Ta'ala. Beda tu ko makkeda alena jokka sibawa ko makkeda ipajokkai. Contoh, iyaro yakko bolaku Massepe engka jang, kemana mato jatta kapang da. Ya. Iyaro jang yakko bolae, iyako maccenne rialai 24 janna sesso siwenni. Ko maccenne rialai. Makko mato kapang jatta idi to? Ye, 24 mato jang sesso siwenni maccenne riale. Tapi engka nengka jangnge ko bolae, 24 janna maccenne, cinampa ladde'mi. Nasaba engka ka putara'i monrinna. To, iyaro yaseng diperjalankan. Tania jangnge sendiri jalan, tapi diperjalankan oleh saya. Nah. Makkutoniro Nabitta, gangkanna wettunna pole mammiraja Nabitta, engkai Nabitta tudang-tudang takkajenna, engka pekko je caraku kasi podangngi tauwe ye. Makkeda pole ka ipammiraja, tappa engkai Abu Jahele lalo. Aga tu kareba enre, magi mutakkajenna? Makkeda engka je melo podangngi tauwe, de wisseng caraku pekko pasippulungngi. Makkeda Abu Jahele, aga meta podangngi te, podangnga jolo. Makkeda meka podangngi te, makkeda pole ka ipammiraja wennie, wennie mato ulau, wennie mato ulisu. Makkedani atinna Abu Jahele, ai, nappamu mabbelle. Iya pappasippulungngi tauwe, apa iya tu Abu Jahele, de nengka namanyameng nyawana mite Nabitta. Iye, paddoca metto. Jadi ko engka paddoca ko wedding mato yasa Abu Jahele. Jadi itu jampeng, Ibu, di mana-mana Nabi, di situ ada Abu Jahil. Abu Jahal. Makkoto tu ko kampongnge. De nulle lennye'e tu yasengnge anu maja. De nulle lennye'e. Iyako makkeda kurangi wedding. Magi de nulle lennye anu majae. De natalle deceng ko dega maja. Dan itu menjadi ujian. Makanya ada buku yang pernah saya baca, makkedai adanya maksiat menjadi jalan masuk surga bagi orang yang beriman. Pekko maksudna ero, adanya maksiat menjadi jalan masuk surga bagi orang yang beriman. Bettuanna ero maksiat e mancaji ujiangngi. Niga lulusu tamai suruga. Itu. De nalulusu tauwe ko de napura yoji jolo. To. Degaga anak-anak kapa tapi pinri bammi. Ujiangngi jolo. Makkotoro teppe'e, diuji dengan berbagai ini. Iya. Iyapa tu niyaseng te heba, iya ko purai siamba napakala. Iya ko engka tau dega balinna napakala. De naheba itu. Itu. Yasengngi menang berdiri. Nah, sekarang. Jadi makkeda Abu Jahal, ai cocok ni, iya pappasippulungi tauwe. Jadi alena Abu Jahal ketua panitia peringatan Isra Miraj. Wettu ero pertama kali. Nonda manengngi tauwe, nasaba kapere ketua panitia, kapere to mega hadere. Makkotea wita makkukkewe, iya ko pabbeca mappabbotting, pabbeca to mega hadir. Iya, makkote tu. Iyana ye, makkedani Abu Jahal, meloni pattujunna makkeda, masolang no iya se Muhammad e. Nappamu masolang. Sipuluni tauwe, makkeda Nabi Jabir, "Pauni. Tapodanni tauwe, keko pole." Makkeda Nabitta, "Poleka ipallala wennie ku Puang Allah Ta'ala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha, lisu metokka wennie." Tabbage tellu tauwe. Engka mateppe, engka to ragu-ragu, engka to tattambai kapere'na. Iyaro teppe'e, tappa makkeda mettoni, "Iyatu Muhammad, sipongenna tau de nengka nabbelle, kede agi-agi napau tongeng iyatu," tattambai teppe'na. Iya to siro ragu-rague nasai. Wedding toje naseng cocok, wedding to de. Iya to siro kapere'na sa. Akka kere ajeta ciddi, engka nassuro Nabitta makka ajena ciddi. Akka kere ajeta ciddi. Napa makkeda si, akka to kere siwali, nasa. Tidak bisa diangkat itu kan. Magi pole makkeda pole ka Sidratil Muntaha. Bettuanna luttu ko ga. Nasaba iyaro kapere'e Nabitta nita de nengka ningerrangi Puang Allah Ta'ala. Padahal de gaga wedding de nakajajiang iyako Puang Allah Ta'ala melo. Itu. Seterusnya, Subhanalladzi asra bi abdihi. Iya palaleng pennengnge atanna. Magi nakkeda Puang Allah Ta'ala atanna. Magi de nakkeda Nabi Muhammad, asenna Nabitta. Yaregi makkeda bi rasuli, tapi makkedami atakku Muhammad, atakku naseng. De nateppu asenna Nabitta. Meloi mappitangngi Puang Allah Ta'ala makkeda, iyaro yasengnge ata terkadang matuna yengkalinga. Tapi meloi Puang Allah Ta'ala patarakka yasengnge ata, yasengnge Muhammad, nasaba iyanaro ata Nabitta tau napakkeata alena ko Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi ata melo patarakka derajatna, pakkeatai aleta ko Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi ata napuata waramparang, napuata lino, iyanatu ata kaminang matuna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka tongatto tau, Pak, bekku bayurusu tuli bekku, ele-ele bekku, de nassempajang gara-gara bekku. Engka to tau wale, wale bang nurusu, wale. Tuli iyaro bang wale'e, iya wettunna depa nawale passempajang pabbere jama. Sekalinna megani wale'na, tuli iya mani ro bang nurusu. Iyana yasengnge napuata wale. Engka to tau mappamula subuh nakkalawa lettu wenni, dega sempajang, iyana yasengnge napuata lino. Iko meloki mita yasengnge ata matuna, iya engkae napakkeata alena saliwenna Puang Allah Ta'ala. Tapi ko meloki mita ata matanre derajatna, pada-pada le malebbina Nabitta, nasaba napakkeata alena ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Nah, seterusnya, kenapa terjadi pada malam hari, lailan? Magi na wenni, magi na tania esso. Bennengnge kajadiang esso, de na mega tau makkutana, apa nita manammu tauwe. Tapi wenniwi, melo mettoi Puang Allah Ta'ala pancajiwi ujian. Niga tarimai Nabitta, niga de natarimai Nabitta. Makanya terjadi pada malam hari. Iyatona tu saba'na, tabe. Iyatona tu saba'na malai langka. Isengngi malai langka, pole ko Masjidil Haram, lewwe ko jolo Masjidil Aqsa, nappa menre. Pakkutanana, magi tennokko banni ro Masjidil Haram matteru menre. Eto? Dena namali proses. Okko bamani ro matteru menre. Magi tenne koro? Magi nalo jolo okkoro? Masjidil Aqsa di Palestina. Iyatu turi nallage makkukue tauwe. Sellengnge. Magi nalo koro jolo? Makkeda jawabanna, supaya iyaro to polewe okkoro, nakkutanangi okko Nabitta. Makkeda, kenroki je pole wennie, makkeda okko ka jolo Masjidil Haram, nappa lo Masjidil Aqsa. Iyaro to pole Masjidil Aqsa, makkutana ko Nabitta, makkeda ko poleki pale Masjidil Aqsa, pa pole kaya okko tu, maga modele'na. Najawabni Nabitta, siko jandelanae, makko modele'nae, makkeda engkaga, aga pitita, nasa engka seddi gerombola wewa siduppa. Engka to mita ro goro bola makkeda ko memang ilakkai, cocok i Muhammad. Magai sininna napauwe cocok manengi pura wita. Iyaro tujuanna lokkoro supaya engka mancaji pakkutana pakkampongnge. Bennengngi matteru menre yase, de'ga nakkutana tauwe. Itu hikmah. Seterusnya, di dalam perjalanannya Nabi itu, Bapak Ibu, engka tau nita Nabitta ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Biasa maneng mo tengkalinga kapang. Neka iya wenniewe, kira-kira ya namanya pembahasan beda-beda. Jadi, makkeda gurutta Prof Rahim, aga bettuangenna iyaro Nabitta ciceng mattaneng madduppa matteru-teru. Tengkalingai. Dua bettuangenna iye. Nomoro siddi, iyatu idi tolinoe cicemmi tuo. Iyako to matena madduppa mani matteru-teru. Ciceng mattaneng, okkomi lino te mattaneng. Iyako to mate, to madduppa mani matteru-teru, aga taduppa, idi mani, aga tataneng. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Iyako taneng, deceng tapagau tataneng, deceng to matu taduppa koro. Tapi wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Iyako jata natataneng, jata pogau, jato matu napasiduppaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Okko linongi. Makanya saya kemana-mana, sudah lebih 1 bulan ini jalan memberikan hikmah Isra Miraj. Saya sampai ke Kalimantan, saya sampai ke Merauke, mabbere hikmah. Upodangngi tauwe makkeda, dena gaga pada-pada kanja deceng tollo masigi. Iyako mabbicara barakka i tauwe, engka okko masigi. Iye. Iyako meloki lolongeng barakka mega, laoki masigi. Iye. Makanya ini hikmahnya termasuk dari masjid ke masjid. Bettuanna aja tallupai masigi. Mo pekko rajinna jama-jamangnge, aja tallupaiwi masigi'e. Iye. Cicemmi tu mataneng, tabbuluta magala. Iyako to matoana, Pak, dena naiulle jokkae, namo meki lo masigi marajing to. Iya makanja, tabe, iya makanja ko makkeda tauwe la cau tongeng mani tu kasi napaja lo masigi, kanja engkalinga. Pamanya mateki, kedela mate pabbere jama'e. Cau tongeng mani kasi napaja lo masigi, makanja engkalinga. Iyako yundanga mattasia, Bu. Makkeda pakkampongnge, iya tau ustaz e, cau tongeng mani kasi napaja lo masigi. Wih, makkedaka insya Allah ise suruga iye. Iya mena ko tununda te mattasia. Makkeda pakkampongnge, iyana tauwe, cabanna de namate, de natama masigi. Ai, de naga pada-pada. De sakeda pekko bate pakkadu curita e, nacocok. Iya mana natama masigi e, mate mani. Meto mani assempajangi. Maderrini pusa pegawai serai si bici-bici. Makkeda pekkoni ustaz ka magai, naseddeji nangka nalo masigi. Maka aga natakkutanang. Yassempajangi ga, laku assempajangi, asselleng-selleng moi. Makkeda deje nangka nalo masigi ka, nayoloi Puangnge misseng iya tu. Kede pekkoni paddoanna laku, ipoda banni Puangnge makkeda engka itu de nassempajangi. Gampang ladde mi tu paddoanna tau de nangka nalo masigi. Makkeda mi bawang ke tu Puangnge. Idi meni meloki ga makkeda galullu i. Balender i. Itu. Artinya, Bapak sekalian, dega je ro tamatana-tana ko Puang Allah Ta'ala. Engka tongattoa tu tau de namatana. Tauwe lagi, de nasiaga narekki naliwe tanae. Iye, Pak, biasa ka iya, Bu, ko engka kampong lawi, maderri lisu na pole Pinrang. Iyako engka tau runtu mattajeng oto ko tujunna lampu merah. Iye, dia ro wettue, upada passopi ka, pale pajolo, engka tau ro kasi mattajeng oto kapang. Nero wettue wallupaiwi, pasangi songkokku, tabbukka toi jasekku. Lona ka kiki millau, naseng tidak. Mitaui kapang? Apa tengnga benni? Tengnga benni. Ai lisuka mappikkiri ka, mitaui kapang? Lisuka, wareng pada pasewi ka, enga songkokku. Itu kairo jajukuro, upake serubangnge. Lao ka mewe ada ka, "Mau ke mana ki, Bu?" Nasa, "Mau ka ke Sidrap, Nak," ka. Loni mai, meka lo Sidrap. We, menre ni kasi, ennengngi sibawa, lollong anak, lollong appo. Oh. Menre ni oto we, turi boreng iya lapong anak-anak e. Ternyata maliwasangi. Dari tadi siang di situ di bawah lampu merah. Maliwasangi, engka to beppa koto e. Iye, pakkoto lo maccarama biasa narengngi te beppa. Ya, saro be curita minye. Ya. Aja to sitappa tale ale te di panitia e jolo. Jadi upanri beppa kasero, ka tarengngi anuta, warenni minumang aga kasi. Wih, maliwasengngi. Sekalinna melo tama Sidrap, ka makkeda meka lo lise. Kai, mabbali bola ki tu lise ya kampokku Massepe. Kede cocok ni pale na antar maka ke, ya insya Allah saya antar ki. Nanappai tama Rappeng, engkai teleponna iyaro ponggawana anakna. Majjame ko lise, mammanu'i. Mappammanu'i ceritanya. Tappa engka teleponna, anaknya lagi kecelakaan, sekarang di rumah sakit Pangkajene. Makkeda engkana ku rumah sakit naseng, nak, kae, wantara pi lokkoro, wantara si lokko rumah sakit, sampai di dalam itu, melo na madde, siapa aja matterima kasih. Weh, kasi banyak na. Pokokna mega rupanna malampe murutta na, manu, mega ladde. Iyaro yaseng tau macca isal, nisseng alena. Biasa to engka tau wareang piso, mattaungenni purana ereang piso sibawa bangkung, de napaja ningerra kada we kanjapa bangkutta, Ustaz. Ite, ka palanro bessi kampokku ya Massepe. Jadi ko warengngi te piso kasi, makanja metto warengngi. Ye, engka toi balu, engka toi balu. De napaja ningerang, "Terima kasih banyak pisota, Ustaz." Padahal mattaungenni pura iyaria. Iyaro yaseng tau macca mengerti isal. Nah, sekarang Puang Allah Ta'ala, kira-kira magi pale nengka tau de nissengi matterima kasih e ku Puang Allah Ta'ala? Jawabanna, engka metto tau de nitei pabberena Puangnge, nitamoko pabberena tolinoe. Iyanatu nengka tau makkukepa'e, samanna matana i okko punggawana nekko Puangnge. Makanya ko engka tau marekki aga-aga, de upagguruki iye. Engka tau marekki aga-aga, to makkeda jolo, "Alhamdulillah." Samanna to cenga to. Engka tau marekki di, "Alhamdulillah." Nappaki matterima kasih. "Terima kasih banyak, Pak." Iyaro jolo, "Alhamdulillah." Aja tagilingi. Aja takkeda, "Weh, terima kasih, alhamdulillah." Magai? Iya ko makkedaki terima kasih, nappa alhamdulillah, yakkitaurengngi ko maladdekki matana padatta rupa tau, na de to matana okko Puang Allah Ta'ala. Inilah kejadiannya. Neko mepikkiriki, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Ta'ala, Pak. Idi to monro okkoe, macawe tasi, Pak, to. Niga terri balero. De nulle cappu iyaro, de nulle cappui. Iyami nawedding cappu balewe ko tasi'e, iya ko nonnoi cokie tasi'e. Itu anu, oh. Coba, pernahkah Bapak pikir ini? Aja na jolo makkeda balewe, yokkono jolo watakkaleta, matae bawang, de nulle mangka iya matae. Siwali. Ndak usah dua, Pak. To peddi matami bawang, baru dirasakan nikmatnya Allah ketika tidak sakit mata. Iya, peddi isiki, iya pa naresaka pabberena Puang yasengnge isi, iya ko to peddi isi. Nappa te ya unawa-nawai, Pak, makkeda sebenarnya tu sogi manaki di engka isitta. Sogiki, Pak. Sekarang ini ada namanya implan. Implan gigi, Bu. Bettuanna itanengngi ro gagai isi okkungingnge, ibori jolo. Ibori nappa ipasang isi. Pura makkutanang siaga? 11 juta. Ciddi isi. Lisu ka bilang isiku kalamaka ji palega dui okko e. Coba bos sekalian, tarekeni 24 isi. 240 juta. Luar biasa, mabbere Puang, tapi namo pekko batena tolinoe modele'i, tidak akan sama dengan aslinya. Tapi de nengka maderri de napikkiriki tolino ero, makkita. Puang Allah Ta'ala napinrengimi tu, pakkitai Puang Allah Ta'ala, Pak. Makanya engka tau 50 taung umuru'na, 40 mi taung makkita, 10 taung ipabuta ko Puang Allah Ta'ala. Magai, tennia nummu. Makkeda tauwe, pansiungngi pakkitanna. Engka to tau 50 taung umuru'na, 40 mi taung marengkalinga, 10 taung naipabanta. Ina de naikebbi, de nagiling. Itu pabburana banta e pakkebbi. Jadi, ko pansiunni, nalai Puang Allah Ta'ala. Pansiun toni, pansiun toni monri awae. Nagaga. Pada salama. Ipake mani teme. Degaga. Aga bettuangenna ero, Bu? Detto na mega pansiun nakko. Itu kenikmatan yang luar biasa Allah cabut itu. Narapi wettunna. Itu. Iyana pansiunna lettu yawa pada selatang, tabe. Bettuanna atoangenna iyatu. Coba. Engka to kasi tau malolo mopi napapansiung ero munri awae. Siladdeki podangngi ko masigi, maje de mabbene. Kede. De namette. Iyana pura sigi massempajang subuh. Maje de mabbene. Iya ko meki mabbene, iya pemisseng akkongo'na. Makkeda mania, meloki makkojang-kojang. Ayaseng. Pusa mopi tauwe, ayaseng. Napenre mani kesi limanna makkeda, ai, pada salama. Iyana riaseng ada akhirat, tidak ada dunia. Coba, pabberena Puangnge. Makanya tabe, perluki lisu mannawa-nawa, Pak. Iya ko bangngi tauwe, sebenarnya itu Puang Allah Ta'ala mobbiki. Masa ko punggawata mobbiki, tabe si minta maaf ini, Puang. Petta cama lagi mobbiki matana di talau tu. Ko utanaiki, siaga pattulunna Petta Cama lokko idi. Masih bisa dihitung dibandingkan pabberena Puangnge. Coba. Hayya 'alas shalah. Woi, sempajang. Niga mangobbi? Bilala bang sebenarnya panggilanna tu Puang Allah Ta'ala. Manengka manako Puangnge mobbiki de to matana. Engka namakkeda, "Iya jero pacauki idi ustaz, apa iyaro ciana je paja. Assesso wenni-wenni, subuh-subuh." Yapo nasa ko mappuasa namoje siuleng ka, mo nasa taro kasi paggalilu ko puasa, Pak. Iyana genna siuleng, cappu toi. Iya nasa sempajang imi rupa cauka nasa, apa cia paja. Ero nasa assesso wenni-wenni. Maga pi napaja ro dakku, mate pi. Makkedaka, magi pale de tacau manre. Asso wenniki manre, ele tangasso wenni. Makkeda majaga seddi guru, niga to marekki dalle. Makkeda Puang Allah Ta'ala, maccamu makkeda Puang. Nampe adakko isuroki tu massempajang bekka lima to siwenni, itu sebagai tanda ucapan terima kasih. Makkeda tauwe, sukkuru, iya matotu. Sukkuru, patterima kasih lao ri Puangnge. Magai, magai nekka lima? Nasaba de to nengka napettu esso wenni pabberena Puang Allah Ta'ala. Tabe, Pak. Engka tau de namatana, de nissengi alena, we, to jokka-jokka bawang lo masigi e, Bu, pammase maraja iya tu. Kere loki kere rumah sakit jokka-jokka. We, laoki rumah sakit, Bu, jokka-jokka pabbura, iya tu ko tolo rumah sakit. Iruntu tauwe, itimpu pananre. Etero. Engka to iya kasi pole wita ko Makassar, dena nulle timpu, isellang mani nanrewe tama. Tama maneng, dua sellang tama, Pak, koe. Jero, engka to pura runtu alena maccurita. Makkedaro tomatoae, nulle depa gaga pada-padanna lasakku, Nak. Koe. Maga lasatta idi? Nasa iya ko manre ka pabbura na, de nalalo sumpa pabbura e. Nakkulalo kege pale. Naseng ipalalo ori pa. Jadi iya naseng ko meka manre pabbura cua na. Nakku siddi tu jama-jamangi. Apa tau e pappatamai. To cua, iya narapi wettunna na cua na. Watameni pabbura ori e. Makkedaka magi de nalalo sumpang. Makkeda dottoro e, iya ko tanre pabbura lalo sumpang, ancuru ateta. Bayangkan, Pak, isengnge lasa. Ko to makko engka ki tuna-tuna magala-gala to nawa-nawai, loki mattasi sappa bale, le, pabberena Puang itu, Pak. Ini yang banyak orang lupa. Masa Puangnge mobbiki, alena patuwoki, alena padisingiki, alena panreki, alena maneng. Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu saba'na isuroki massempajang bekkelima sesso siwenni sebagai tanra sukkuru lo ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanaro mepodakki, makkeda ciceng mi te tuwo tu, tabbuluta magala, tabbuluta madising, appedeceng memanni okko lino. Iye, na iyanaro deceng waseng makanja, laoki masigi. Iya ko engka podangngi makkeda, "He, lebih afdal perempuan di rumah daripada di masjid." Podangngi makkeda, "Iye tu wettu embo de na amang kampongnge, jadi yaccangngi makkunrai lo masigi e." Wettu ero de na amang kampongnge, coba buka Asbabul Wurud. Saba'na napau Nabitta. Engka mato napau Nabitta makkeda, "La tamna'u nisa'akum al-masajid," aja maccangngi makkunre-kunremmu lo masigi e. Manengka makkeda pura yaccangngi, engka to makkeda aja maccangngi. Iya haddesa e de nakkasamang massu. Iyaro pertama e de na amang kampongnge, aja ga massu lo bolana. Kumanani bolata jolo massempajang, aja ga lo masigi e. Magi naseng, de na amang kampongnge. Sekalinna amanni, makkeda Nabitta, lao lo. Coba gare, Pak, yang dari umrah. Engka ga nengka yaccakki lokko Masjidil Haram, Masjid Nabawi di Madinah? Degaga tu. Nasaba amangngi kampongnge. Justru yelorengngi tau lo mabbere jama. He, loki mabbere jama Masjidil Haram. Cicemmi massempajang okkoro, 100 pasebbukkoi perbandinganna. Tingkelingi. Makanya saya kadang manennengnga mite, Pak. Iya ko engka tau maketta napasippulu dina, nenre umrah, pada ko lomi rekreasi. Tabe, saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci. Jamaah umrah, jamaah haji, Pak, udampingi. Jama-jamakku matteddu ko subui, tette 3 tu mattedduna. Salah, salah, salah. Ilawi maneng kamara'na tae. Engka toro gora makkeda, "Lo yolo no." De nalao. Allah hai, ettana tapasippulu dita tenre takkattai lo Mekka, aga je talo allau mai. Na iyami tilolongeng ko tolo mabbere jama, apa magai? Cicemmi massempajang ko Masjidil Haram ko tana Mekka, 100 pasebbukkoi e. Coba gare ko limangessoki monro, Pak. De tallai bere jama ta, tarekeni 5 kali 5. Macam muki makkali-kali. 5 kali 5, 25. Kali 100 sebbu. Tanna 25 juta. Makkana cedde. 100 sebbu iya, Bapak sekalian e. De napada ko Masjid Nabawi di Madinah. Cicekki massempajang 10 sebbu. Perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali di Masjid Haram. Ya, maderri mi mega wita aji, masalah pahang. Ko pole Mekka paja massempajang. Kali madi tassempajang Pung Aji, nasae pennoni. Wah. Wah. Aku yaseng na setang ciceng ma akkoro 100 pasebbukku. Iya. Jaji ya nasa wettuero lagu rusu memeng ni. Dettone rissa makkeda lotongeng moga. Ini pas kan, ini salah paham, keliru. Jadi meka poda manekki laoki masigi e. Degaga pada-pada, Pak, tu kanja masigi lao tenna pappeneddingnge. Iya ko koki bolata massempajang, ai marommo de tabbere jama. Oh, poda memeng ni. Iya ko laowi lakkaitta masigi, niga nate mabbere jama. Apalagi ko de nassempajang lakkaitta, de tabbere jama. Yapo ko tollo masigi e, weh, jokka-jokkata bawang makkeappalang. Lettuki masigi e, inakkama tau to makkedde'na, bettuanna tepat waktu di masjid. Ih, massempajangi tauwe malampe-lampe bacana imangnge, mega to appalatta lolongeng, ko detto tannomeng-nomeng. Iyami ko maddarekeki, keluwe lampena batena imangnge, ha. Ai, cedde'mi appalatta lolongeng tu. Itu kanja'na ko masigi. Pura siki massempajang, mello doangngi Po Imang. Ui, accueni. To, pada nang iya kui, isuruh ka mabbaca doang. Iya, mabbaca doang atu iya, Pak. Mabbaca doang ka. Engka pura podangnga nasedde tu nakkeda mabbaca doang Nabitta. Makkedaka aga bahasa Indonesiana mabbaca doang. Nakkeda berdoa. Adakku aga bicara ogina berdoa. Naseng mabbaca doang. Nakui. Manengka makkeda ko Nabitta de nakkeda mabbaca doang, salah loppo ko tu. Makkedami jero naseng, "Ustaz, maga nengka baki?" Adakku, engkalingai pembahasanna. Iyaro baki, iyaro tomatoe riolo, de namelo pabbaca bangngi imangnge, de napanre beppa. De gaga pabbaca doang okko tu beppa millau, de gaga beppa. Kede aga nayanre ko tu pura baca-baca. Itu makkoiro nampe engka beppa. Tania itu yonre millau beppa makkeda, "Eh, beppa, passalamaki." De aga pabbaca doang makkoro. Pappesaro mi adakku itu beppa itu. Iya. Mega to kritikanna, ma biasa kade, bangsanana naseng dupai. Maka itu dupai, tissemmo itu dupai. Itu. Makanya ko nundang ate mabbaca doa, Bu. Maderri ko pura malleppe te kasi. Wettunna tumo pa tomatoae, maderri asaureng adakku iya pabbeliki. Maderri mi engka tomatoa, ilaui mabbaca, mega ladde onroanna. Iye, baca doa salama. Ketukkurui. Kakenro suku kemera, aga rasa baca doa Nabi. Ketukkurui. Ilalang onroanna te mannasu, lakku aga ko rasa baca doa wariala. Popolangnge ro punna bolae kejadian di Tanru Tedong, iya nunda te mabbaca doang ko Tanru Tedong. Kakappa ku bani, ciceng nolo jemmu na tellu. Makkeda, "Oh, di mopa le pasijama, Pak?" "Iye, dakko aja no tamu koro aja na." Kone, ciceng no baca na tellu. Makkeda, "Iye, Pak, jolo naseng pale. Ede paga madderumpu." Adakku aga mita tunu. Upola memeng ni jolo. Iya ko sabu aja na. Upanrasai matu. Makanya polakki Budi, iya ko engka to mabbaca ko bolata, iya ko degaga kamennyang dupa aja na tattunu. Iya itu tujuanna nampe kamennyang itunu supaya mawangiwi onroangnge maddeppe malaika'e makkaming, iya ko mabbacai Po Imang. Akhir. Tania itu rumpui mappalettu, tania. Ini yang banyak salah paham, Pak. Coba tabe, baja sangadie loki umrah, okkoki Madinah, natujui wenni Jumat, coba gare acawe-caweki pole konroanna imangnge, Pak. Iyatu ko Masjid Nabawi di Madinah, iya ko purai mappassempajang te wenni Jumat, seringkali mattunu dupai imangnge nappa maccenne jokka. Apa tujuannya itu? Supaya mawangiwi, maddeppei malaika'e makkaming ri sesena to engkae maddoang. Ah, makanya ti di oranewe, sunnakekki mamminyak-minyak lo masigi'e, supaya maddeppe malaika'e. Itu si makkunrai yacciangngi, apa lengngammai maddeppe. Iro. Jadi de itu wedding idi minyak-minyak. Mau orang pergi umrah sudah pakai ihram, tak boleh pakai minyak-minyak itu, tak boleh. Itu makkuero, isunnakekki tidur newe. Jadi iya makkukkewe tabe. Yolli lagi Po Imang nanraja. De? Yolli lo boleh lagi Po Imang mabbaca doa nanraja. Nokkoni masigi je. Napura massempajang te maddoangi Po Imang pada nangnge ya melo doanga. Apakah semua yang hadir hafal doa saya? Tidak itu. Itu contoh. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Mega de napala koe, tabe minta maaf ka ini. Na iyanaro baca, pillo damper ri Puangnge, lo patuju manekki, apa wisseng makkeda engka gandekku monri. Iyatu imam maccae napaccio gandenna. Engka toi madeni seko engka gandenna. Milo doang yallena bawang, "Allahumma hdini fi man hadait wa afini." Dega tawate munri. Iya nakkeda nini, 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 ai, dega tawate munri. Kalingai. Iya poko makkeda, "Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait." Napatujiki tu. Jadi itu kanjana kutulung beri jama, ko maddoangi Po Imang, napatujuiki. Tu yakka bali mata make, he, he. Iya ko to millo doa yakka limai, Pak. Tabe. Engka to wita maka kuttu. Napalinna bammi limanna ko poppanna kira, "Aming, aming, aming, aming." Ah, gaji. Paminta-minta e lagi ko Makassar, to? Biasa ki mita paminta-minta, Bu. Engka ga paminta-minta de nakka limanna? Nakka maneng tu limanna? Dita Puang. Semua peminta-minta begitu semua. Karena kenapa? Berharap untuk dikasih. Sedangkan tau monro millo ko tau nakka limanna, kita ini di masjid minta pada Allah. Tabe, masero lebbi tu millo doa yakka limae sibawa narekko de yakka limae. Makkeda Nabitta, napusiri Puang Allah Ta'ala, de natarimai paddoanna atanna, iya engkae millo doang nakka limanna. Coba, Pak. Jadi, ko to millo doang, ipasirapakengngi limae, ipasitettui garisi'na. Ada tu garisnya tanganta. Engka manemmo garisi'na limatta, Bu. Engka manemmo. Pasitettu ero supaya ada keseimbangan. Iya tu garisi'na limatta tu nomoro angka ara itu, angka ara. Siddi 12, siddi 81. Jumellana itu 99, asenna Puang Allah Ta'ala. Tania garisi bawang itu. Itu, ini secara umum garis tangan manusia itu maksudnya garisi'na itu 18 dengan 81. Oki ara, yoko muppangi makki arua, ko tuju makki pitu. To? Makkui nappa engka siddi makkui. 18. Aja nangkalinga jolo koe. Jadi, tabe. Jadi, ko tollo masigi mega decenna tu. Saya alhamdulillah, sukkuru'ka, puraka massikolo ko madrasai, Pak, Bu. Magai manennengnga usedding ko usalai bere jama ko masigi. Rajinna ko to pole maccarama, saya biasa tiba di rumah jam 3. Pole ka daerah Malili, Pendolo. Biasa tetteppa lettu pole, Pak, karena jasara jarang bermalam. Iya, jadi ko mabela makkoro biasa taddua sopir ipake. Pokokna memang tinro ciddi e, maju lagi satu. Karena besok harus hadir di sekolah. Jadi selesai acara dulu di Malili, langsung pulang. Mamuju, langsung pulang. Biasa sampai di rumah jam 3, jam 4. Tapi saya selalu berusaha sampai melo doangnga kasi e Puang. Tapassalama'ka ri tinroku Puang, lettu moto lo mabbere jama okko masigi. Itu doa saya setiap malam mau tidur. Ko meloki nateddu Puangnge, coba-coba ni. E Puang, tapassalama'ka ri tinroku Puang, mappammula matinroku lettu motokku mello mabbere jama okko masigi, insya Allah. Iya, saya ke mana-mana ceramah, berusaha ka Takkenro-kenro nonro massempajang tauwe, tolleppa massempajang. Apalagi, Pak, pung sukkuruki je, otota yola. Nito malengi pangalli oto, Puang Allah Ta'ala. Namo engka oto yelli ko to malasa, de naipake. De to jokka. Weh, sukkuruka po to paccenne-cenne ka iye. Barakka'na paddissengeng agamae. Makanya kenro narapi tu sempajang, leppakki massempajang. Makanya rugi orang, tabe, rogiki tu Puang Allah Ta'ala, rogiki tu nareang oto Puangnge, na de tapake makkasiwiang otota. Iye, rogiki nareang Puang Allah Ta'ala oto, na de tapakai mabbere jama. Rogiki pake otota, ko de tapake tama suruga. Rogiki, Pak. Iya, jadi saya ingin memotivasi, pertama ini, aja laloki tasalai sempajatta, sibawa usahakan mabbere jama ko masigi. Aga decenna mabbere jamae? Selain tadi yang saya sampaikan, makkeda Nabitta, nigi-nigi jagai sempajang lima wettunna, nasibawai bere jama, la yasibuhu fakru fid dunya, de nakennai akasiasiang okko lino lettu mate. Satu. Yang kedua, yarfa'illahu ta'ala anhu azabal kubur. Makkeda Nabitta, iya to jagaiwi sempajang lima wettunna nasaba bere jama, yakkai paccallanna ko Puangnge okko kiburu'e. Nakkai Puang Allah Ta'ala. Paccallanna Puang Allah Ta'ala nakka ko kiburu'e. Coba, ini yang kedua. Yang ketiga, yamurru ala sirati kal barqil khatib. Naiya to pabbere jamae matu jokkai okko jembatan Siratal Mustaqim, pada elona billa takkajoe. Sementara engka tau matu naseng Puang Allah Ta'ala okko sarimunri, wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Engka tau matu ipasippulung okko sarimunri dalam keadaan buta. Ipabuta ko Puangnge. Magi nipabuta? Ah, tengkalinga jawabanna. Makkeda ero tau buta ko sarimunri napodangngi Puangnge makkeda, "Eh, Puang, magi tapabutaka na makkitaka biasa? Okko lino makkitaka, magi tapabutaka makkukkuewe?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wettummu okko lino muallupaika. Warekko dalle esso wenni muallupaika." Coba. Makkukkuewe wallupai tokko. Bettuanna, upabutako nasaba de mitai pappedallekku esso wenni okko lino, makkukkuewe nasaba lebbiko upabuta sisekko nasaba de mitai pappedallekku okko lino. Makanya hati-hatiki, Pak. Ajakka matu ritanre dalle esso wenni na Puang Allah Ta'ala, de tapagui parentana, dega barakka talolongeng. Yang terakhir, aga ero nita Nabitta ciceng mattaneng maddupa matteru, makkeda tabe, arahkan anakta, patamai sikola agamae anakta, iyako meloki maddupa matteru-teru. Patamai pesantrengnge, pakkapala korangngi, patamai mappesantreng, minimal mappesantrengngi. Iyako macca anatta ko pesantrengnge, namacca massempajang, namacca millau doang, madduppaki matteru-teru idi tomatoae. Aja nengka mite, Pak, ko to melo madang, na degaga dampi-dampingiki, baca-bacaiki. Aga naga angkatna. Iya makanja ko nappaki depa to mate pakkedang, turingkani anakta melo doangki, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Coba. Beruntung ni. Makanya alhamdulillah tomatoakku ya biasa sudah almarhum. Makkukkuenae, ko meki massikola, aja tassikola ko tania sikola agama. De wongkosokiki, napomito tomatoae, Pak. Orang tua saya laki-laki. De namelo. Nero wettue rajinna ko tumi massikola agama. Mega toa bacana tau. Kenro massikola Lukemang. Kaka okko sanawiyah nasala sikola pusa. Kelingi pate riolo. Tenato riolo ladde. Saya lahir 1977. Makkeda ro bali bolaku, "Okko ko sanawiyah massikola?" Maka iye nasellahai, "Diga sambunganna itu?" Maka engka kepala sikola, "Diga sambunganna?" Aku la napakabili-bili ngaseng bali bolaku. Iyaro bali bolaku, Bu, ko siduppaka, turi wingerrang ka, iya na biasa pulang, makkeda diga sambunganna. Engka lalo je keluarga, tania bali bola. Napodangngi tomatoae nasellae, kapoji ladde mono tuli mappassikola agama. Iye, de nancaji pagawe negeri tauwe kokko sikola agamae. Napodang makkuro tomatoae. Aga jawabanna tomatoae? Puangnge missengngi jama-jamangnge. Tenna idi. De nagaga najama anakmu tu ko maneng ko sikola agama passikola. De gaga najama-jamanna. Wih, taggilingngi mancaji pagawe negeri matoa. Najinna ka jama-jamang. Cobanna de nengka wassikola agama, Bu. De nundanga tauwe, de nasuroka tello mampi jamaah haji, dampingiwi. Apa engka pa cedde bicara, iyako to mello mendampingi jamaah haji. Iyako mitu bang mappu makkeda la, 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 de nobbi ko tau. Iyaro bassi dini selala, tidak. Gitu bah, tidak tu. Tapi barakka'na sikola agamae. Saya mendampingi jamaah haji, alhamdulillah, semuanya anugerah, anu gratis. Tapi barakka'na sikola agamae. Tapi, Pak, barakka'na sikola agamae, maccenne-cenne. Saya dari dulu kepingin sekali jalan ke Papua, ke Kalimantan. Alhamdulillah, barakka'na, Pak, disengnge, Pak. Diterbangkan oleh besi dan saya tidak tahu apa-apa. Apa barakka'na, Pak, diseng agama ero? Iko makkeda tauwe digaja majemakko to massikola agama, ha. Jaji engka makkutana makkeda, "Iya ko makkapala Korang, na ustaz, mancaji pagawai moga dakku maneng kaje." Iya ko de nulle mancaji pagawai negeri, pagawai sara tona. Nena de ga pada-pada kanjani tu pagawai sara, de ga pensiunna itu, lettu mate. Alena pacau lino ahera ero. Jadi tabe anakta iye make gawi tellu masigi e, milo tulunga pappesantrengi pa anakta. Ada pesantren di Pinrang ini banyak. Saya yakin de tapassui kampung ko meloki pappesantreng anakta. Imi ko meki mabela-bela, bawani lo Massepe. To poda tomi to, poda tomi. Santri kami di Massepe paling banyak dari Pinrang, Pak. Tapi pesantren yang kami bina di Massepe itu khusus penghafal Quran. Pakkapala Korang mi okkoro, 170 lebbi anak-anak makkukue. Siaga pakkamajana, Ustaz? Pendaftaran tahun lalu 3 juta. Engka manenni okkoro lamarinna, kasoro'na, bangkona, koranna. 3 juta katoni pakkamajana siuleng, katoni sumbangenna. Uleng-ulenna 600.000. Aga ero 600-na? Ekka tellui panre sesso siwenni, ipattombo topa. Maka ji kanja, Pak, siladaki runtu pesantren ipattombo. Okko ripattombo nanae. Aga piro 600.000? Kamara'na, Bu, ananae okkoro ukuran 4 kali 6 meter. Setiap kamar ada WC, setiap kamar ada AC, setiap kamar lima mi anana ilaleng. Jaji de namarommo mallaga ana'e, Pak. De namarommo tedde baranna. Tallima mi anana, seddi kamar ero, engka AC-na, engka WC-na, engka onrang mabbissa aga senna ro, massessana. Ya, makkero ada juga sarana olahraga. Ya, 600.000 siuleng untuk sekarang ini. Tahun berikut kita tidak tahu nanti tahun ini berapa lagi pembayarannya. Jelasnya insya Allah fasilitasnya luar biasa. Iya. Jaji, iyako anakta melo moi makkapa, engka to kasi makkeda, "Deji ya ulle Ustaz, maja 600-na." Siaga pale tulle naseng, 10 mi, 10 na. 300 na. Iya. Engka to makkeda, "De sisa je gaya ulle maja, Pak." Ka magi naseng, "Jamal ka iya." Bettuanna janda mate lakkaikku. Ka, aja na gaga tau aja. Iya, aja na gaga. Yang penting melo anakta makkapala. Itu intinya. Jadi ko meloki lono, lono mai. Yang penting melo mai anakta makkapala. Ko de sisa gaga tulle makkamajarang, insya Allah digratiskan anaknya. Karena kenapa? Saya berpikir, de nurungngi atanna Puangnge ko de nulle panrai. Artinya apa? Engka anana tama kasi de nulle makkamajae, utarima maneng. Magi nengka tau pole Soppeng, pole Makassar, pole Jakarta, mattelepon, "Ustaz, adakah anak-anak di situ tidak mampu kasi membayar?" Maka iya ada, naseng minta ka satu. Iya naseng ustaz, engka anakku tapi dega pakkapala Korang. Saya mau ada anakku nanti di akhirat penghafal Quran mendoakan saya. Nala ciddi. Nawajani uleng-uleng na transfer dina Jakarta, transfer 600 per bulan. Engka to pole Juppandang, engka lalo Bapak Biang hadir, nakkattai lo pesantrengnge. Siaga anana ustaz, de nulle makkamaja. Wettuero eppa anana, saya itu ustaz tanggung empat ini. Ada anakku satu ustaz, tapi tidak bisa menghafal. Saya mau ada anakku penghafal Quran. Saya jadi orang tua asuh. Jadi, naleppa, tak 2 juta lebih na transfer uleng-uleng, Pak. Sampai hari ini sudah berapa tahun. Makkeda lettu temma ustaz. Coba, narasakangngi. Iye, jadi tabe maraja Bapak Ibu, iya ko engka anakta massikola agama tu iya moro jolo mabbicarae, kenroki monro ma, engka moga duita ma, engka duita alai. Wih, manyameng tasedding tu. Iya mana ko makkeda, engka ga duimu? Bolamu, iko, iyo, dega. Saya minta maaf dengan saya. Di sinilah pentingnya sekolah agama, karena kenapa? Anak-anak di sana betul-betul diajar berkarakter, berakhlak mulia, insya Allah. Iya, oleh karena itu, mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala pappalettukku yewe. Ma intinna aja lalo kita salai sempajangnge, Pak. Mo pekko rajinna jamangnge, aja lalo tasalai sempajangnge, dan insya Allah semakin kita sibuk, semakin banyak ibadah dan usahakan sholatnya di masjid. Anda akan rasakan itu berkahnya hidup ini, insya Allah. Tadampengka, narekko engka tappasala, maka saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Shiratal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kembali, taddampengka narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.